Udah di bawah aja. Bahaya ya, Des. Lu ngapa Nur? Atraksi? Hah? Himawan, lu bukan ditanggapin. Dia lagi pengen minta di tape. Udah charger dong. Dia lagi pengen itu dipegang-pegang. Ah. Nur, Nur, Nur. Nur. Entar aja injek bara di sono. Bro, pakainya yang apik, Bu. Pakainya yang apik. Jangan sampai kotor. Karena nggak jatuh kan. Ada 4 juta. Mahal itu gue beli, buset. Dua-dua. Kalau misalkan bawa mudik dong, orang ada. Kalau orang bawa mudik dong, tetap percaya harga segitu. Berapa? Kata dia nanya, Bang, gendang dulu, nawarin gendang. Tawar dulu. 3 jutanya ada nih, langsung PF. Lu gituin Nur. Dikasih malam itu juga, gue samperin ya. Iya bang, nyamper kita malam-malam, chat lu gimana? Ayo beli beli gendang katanya. Lu nggak berani kan? Mending begitu. Wah ini bulan puasa lu nanggapin dah, kromong-kromong apa. Gurih lu. Kemarin siapa ya kromong murah banget ya? Lupa gua. Kerunggu. No, ada jadi baju kan, ada ketemu gua. Ini gua panggil ya. Ya. Ada, panggil Wandi. Gue bae lu yang manggil gua. Tolong. Alasannya baju itu kemarin tahun kemarin dikasih booking nggak? Ada nih, panggil sama. Ada, udah lihat lagi. Orang masih booking banget kemarin. Iya. Wih, orang Iya. dulu mah demen sama Wandi. Apa? Nyanyi kan waktu di situ tuh di mana? Bukan wihara, di yang rumah tuh kawinan. Itu berarti settingannya bagus tuh bang. Kalau nggak kalau begitu. Ya, kalau bawa bendera apa ya, Bang? Ah, semuanya bawa bendera. Oh gitu. Dari jalannya mungkin berat bedanya. Kalau ini cuma kebelet kencing. Yang diri yang goblok ya. Anjing banget ya. Kalau lu tadi masukin apa? Gua masukin ini. Apa? Udah beri. Deus, Deus. Nomor 4 angka. Sumpah. Lumayan lu ya. Lu pengen diajak banget kayaknya dah. Gua bener-bener. Dengan ini iya. Satu lu di Apa semana? Apa om? Oh, bentar aja, bentar, bentar. Bentar, masuk ke Wandi. Lu puasa? Puasa. Ngopi doang anjing. Ini karena nggak pakai mic. Lagu apaan nih? Kirim ke gua nih. Nggak tahu tulisannya. Kirim. Lu mah kagak ngajak-ngajak ngulik lagu baru. Alah, ngilang kayak orang tenggelam. Emang apa? Emang ada di grup. Ayo, gua nggak ngerti dia ngomong apa sih. Ino, bukan Ito, Ino. Apa itu dia? Satu. Katanya udah di situ, ada di situ, ada di situ. Sakit darah. Apa? Siapa? Dia Jawa. Iya mukanya nggak ada Jawa-Jawanya ya. Orang Timur ya. Gua tonjokin. Eh, tuh, banyakan main di Gunung Sindu sono.